Halo semua, selamat datang di channel Oki7279. Di video kali ini saya akan memberikan tips bagaimana caranya memperbaiki resleting tas yang rusak ya. Ya, ini kepala resleting tasnya lepas ya. Jadi bagaimana caranya untuk memasukkan kepala resleting tas ini? Caranya gunting bagian ujung resleting tasnya yang di dekat jahitan ya, gunanya supaya kepala resleting tasnya tadi bisa masuk dengan mudah. Gunting sedikit bagian kanan dan kirinya untuk memberikan jalan kepala resleting tas yang lepas tadi ya. Ingat ya, ini menurut cara Oki7279. Jika ada cara lain silahkan tulis komentar di bawah. Jangan sampai salah ya untuk bagian kepala resleting tasnya, bagian depan dan belakangnya. Jadi pastikan bagian depan dan belakangnya benar ya, supaya bisa menutup dengan baik. Masukkan perlahan-lahan kepala resleting tasnya. Memang sedikit susah ya, jadi kita lakukan perlahan-lahan aja. Bisa dirapikan dengan gunting ya bagian pojok-pojok resleting tasnya, biar mudah untuk memasukkan kepala resleting tas yang lepas tadi. Memang sedikit susah ya, butuh kesabaran. Jadi pastikan bagian kanan dan kirinya masuk dengan benar, dan kepala resleting tasnya hadapnya depan dan belakangnya benar ya. Bisa lihat di video ini. Pastikan bagian depan dan belakang kepala resleting tasnya benar ya. Jika ujung resleting tasnya bagian kanan dan kiri sudah masuk, bisa ditarik perlahan-lahan ya. Jika saat ditarik terasa berat, bisa diolesi minyak goreng yang masih baru. Gunanya untuk memperlancar kepala resleting tasnya ya. Bisa diolesi minyak di seluruh resleting tasnya ya, biar kepala resleting tasnya nggak berat, jadi lancar.
Untuk mempercepat saya olesin dengan tangan. Resleting tasnya udah mulai lancar. Tas yang dulunya rusak bisa digunakan kembali. Jadi bermanfaat kan teman-teman. Share jika kalian suka dengan video ini. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.